Brandy Alicia Keys besithi almost unthinkable thatha besibeka phake kwimizuzu 20 minutes kubethe phansi bika 8 o'clock siya kwezenzekayo kwisithili sikatshonyane ngolusuku lwanamhlanje ke mphulaphula. Kwenzeka ntoni kwindawo kuyo? Ewe, zenzeka kwisithili sikatshonyane. Kodwa uhlala usazi. Kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Kumasipala sakhe sizwe local municipality zibendishilo ndathi ke sijoyinwa phake nguMr Bulelani Kabunyonyo osuka phake kwixhalanga civic platform. Namhlanje ke sijonge ke ngakumbi ke kwityala ndiqonda ke noko ke kudala sixoxa ngalo ke kwalapha ke enkqubeni nalapho ke usodolophu nosomlomo speaker ke kamasipala bajongene ke nezityholo ke ngakumbi ke mphulaphula weVukane FM zokusebenzisa gwenxa ikhadi lakwamasipala. Kodwa ke lesijonge kuyo namhlanje i-harassment protection order application against uMr Bunyonyo lo wexhalanga civic platforms uconvener lona lo sincokola naye ke namhlanje. Kodwa ke izolo indaba ke sithe sabe ke sivuka ngazo ngokwengxelo ephuma phake kwixhalanga civic platforms ezokuba ke noko ke amadokethi ke asesakhe sizwe ke ekuphandwa kuwo kusetyenziswa gwenxa ke kwamakhadi kamasipala epetroli athi adluliswa ke kwi-office ka-Director of Public Prosecutions. Sawuva banzi ke nangaleyo into kodwa ke esijonge kakhulu kulo ityala leli lanamhlanje. Mr Bunyonyo tata masibulise enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele komphulaphula weVukane FM ekuseni nje. Masibulele kuwe qala msasazi sithi enkosi ngokusinika elithuba kwiVukane Community Radio apho i-excellence is normal. Sibulise kakhulu kubaphulaphuli beVukane Community Radio kuzo zonke inhlandlo kuzo zonke imbambo zalo Mzantsi Afrika. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu convener tata sibulela ngexesha othe wabike usiphalo nako lapha ke enkqubeni. Before sibeke sigxila kakhulu ke kwi-court case yanamhlanje ndifuna ke sijonge ke ngokwe-statement esithe sabe ke siyaphuma ke kwixhalanga civic platforms nalapho ke ibonisa noko ke improvement malunga ke ne-case esikade ke sibe ke sithetha ngayo esingaqali ke phofu ukuthetha ngayo ke kwalapha ke enkqubeni nalapho ke iquka ke ngakumbi ukusetyenziswa gwenxa kwamakhadi kamasipala esetyenziselwa ke ipetrol ngusodolophu lo kwakunye ke no-speaker. Ithini progress kulo mcimbi kumphulaphula mamela ekhaya? Msasazi masibulele kakhulu kwakhona ngelithuba. Msasazi sawukhumbula into yokubana i-investigations okanye ukumangala kuqale phaa ku-October kulo nyaka kupheleyo 2024 abona abantu bebe phambili ekumangalelweni ibingusodolophu kwakuye nosomlomo kodwa ke amadokethi angenileyo kwi-public Director of Public Prosecutions mane abantu ababandakanyekayo baphayana ngaphezulu kwesithandathu. Ndizama ukuthi ke msasazi lento ibingabonakala ngathi ijolise kweza offices phezulu i-office kasodolophu ne-office kasomlomo kuba bezinhloko bebubuso bukamasipala kodwa abantu abaza kubandakanyeka baninzi. Kukhona ne-private companies apho bekuthelelwa khona ezipetrol nabanye apho bekulungiswa khona imoto zikamasipala. When as far as the progress is concerned msasazi siyazazi i-Hawks into kokubana once ityala zilise ngaphambili kumtshutshisi noko i-percentage yazo yoba ne-success iphaa phezulu ingaphezulu ko-80%. Lingaya ityala kumtshutshisi lisisiwazi i-Hawks sube kukhona okuphumayo okanye kukhona okubasiweyo. So sinalo ithemba ke ngoku into kokubana at least isukile kumphandi ityala laya kumtshutshisi. Umtshutshisi ke ufanele ukulenza uyenza i-decision very soon atsho into kokubana uyatshutshisa atsho into kokubana ngubani umtshutshisi atsho into kokubana i-court eza kwenza elityala yeyiphi na. So we are hopeful that before the end of this year okanye before the end of November iyawube yonke loo nto leyo sele iqukunjeliwe sibe sibona ke ngoku abasolwa besiya enkundleni beyokuma enkundleni izihlandlo ngezihlandlo phaya eMthatha. Enkosi msasazi.
Nkosi kakhulu Mr Bunyonyo. Sijonge kwi-court case yanamhlanje which is 22 ka-October. Nalapho wena convener ukulindeleke nibeke niyadibana nosodolophu kwakunye noSpeaker kwinkundla zamatyala kwakhona kutyholwa ke ngelithi ke ngakumbi ke wena ubuharasa umeya kwakunye noSpeaker ze bade bafaka i-harassment protection order against wena namhlanje singalindela ntoni ngakumbi ecourt ever since sagqibelana Msasazi kamnandi ngoku uSpeaker sele elithathile ibhonga umile eqongeni kwigame edlulileyo so ityala liyaqhuba silindele into kokubana ke uzawugqiba istatement sakhe namhlanje yena angene usodolophu abeke esakhe istatement ndingene ndiphendule simnikwe ngoku izihlandlo zokubana amagqwetha wethu namagqwetha wabo enze lento kuthiwa i-cross examination. We're hoping that sesifikelele emaphethelweni ibingele ndlela Msasazi. We think that today mhlawumbe ke iyawuba lusuku elandulela elokugqibela apho uMantyi kwigame elandelayo ayawuthi akhuphe isigwebo. Ibingele ndlela Msasazi ibingalalisi ibibhlungu bekunzima ungabona indoda imile izenza indoda eqinileyo kanti ayilali endlini iseyilala ngebhilisi. So kuyo yonke lonto leyo ezuba siligqiba elityala sesiqalile ke thina ke ngoku into kokubana sibriefe okanye sinxulumane namagqwetha wethu into kokubana xa kuphela elityala uMantyi esothula isigwebo siqale ke ngoku thina nge-defamation of character lento ethi kungcoliswa kwegama lakho uqale usuwishe ke ngoku aba bantu bebengcolisa igama lakho because i-harassment ayonto ilula Msasazi xa kuthiwa uharasa abantu abangomama igama lakho kanye uba nechaphaza elingumangaliso esizweni. So sizawuqala loo ndlela ke ngoku ethi masidilishane ne-defamation of character but masigqibe elityala kuqala. Ingaba loo nto Mr Bunyonyo ithi singake siphinde sinibone again after eli tyala ezinkundleni zamatyala nosodolophu noSpeaker? Indlela Msasazi iseza kubande u-2026 iyaba inyanga unyaka wamatyala. Kaloku ibiyintshayelelo nje lena ebiyenziwe nguSpeaker noMeya uba bezama ukuvala lana amatyala azawuqala angawo wona angunqontsonqa. Isende lendlela iselele fuel elizayo ibe ile defamation of character kube khona ele irregular fruitless and wasteful expenditure elisezayo elisaphandwayo lona lizawuba semonti. So izawubande le ndlela esakhe isizwe Msasazi. Ndikuvile convener masibulele ngexesha othe wabeke usipha lona kwalapha ke enkqubeni sawuke siphinde sijonge ke into yokubana ingaba namhlanje ezinkundleni zamatyala nihambe njani na. Siyabulela Msasazi, sibulela kakhulu kwivukani community radio ethe gqolo ukuza neendaba ezidla umzi not esakhe isizwe kuphela but kwingingqi kaKhrisane ngokubanzi. That's what i-community radio is all about. Ungakhethi icala ungakhethi iphela emasini uze nazo njengoba zinjalo. Enkosi Msasazi. Nkosi kakhulu convener tata nguyeke lowo ke oMr Bulelani kaBunyonyo suka phake kwixhalanga civic platforms nalapho ke sele izinyanga ke bephikisana ke nomasipala kwinkundla ke zamatyala quka ke umeya lo kwakunye ke noSpeaker siyazama ke ukubasondeza nabo ngaphambili ke kulomba ke mphulaphula weVukane FM kodwa ke noko kubonakala into yokuba noko siyabethakala ukuvela bicala malunga ke kulomba. Sithatha loo nto ke sibeka phi kwimizuzu masiyenze ibe lishumi kubethe pha ke intsimbi ka-8 o'clock. Siyaphinda ngoku sijonge noZulu mntakaqondi ngaba